West Karbi Anglong arlo along kedo West Karbi Anglong District Labour Union atum pen methang asai hem along mei padoponsi West Karbi Anglong Labour Union atum sitame methang ajakong pen kacharjapji aphan kachingvai padoponsi West Karbi Anglong District Labour Union pu abangsi dovetpo pusi pherangke amei along ningjepon. Pinpur dame kedamtang arni anke Labour Union atum West Nijang penta isivet aklam along dorapetsi kedo-an asai ta klemdam rapetbomlo. Bonta me nonke masap Labours Union atum kachetonte kedokok ajok West Karbi Anglong District Labour Union atum abangke methang ajakong pen kecharjap thuji aphan kedamtang niphai 28 arni West Karbi Anglong District Labour Union atum sitame Nijang an chedovetsi belcha lapen krot amohor chebipontanglo. Pherangke atum aphan kachopha pen Labour Union ameiphu Manav Kramsa pen lamthe kachepaklangpon ateng pulote nelitum Karbi Anglong Labour Union along Bidya Sing Rongpi pen keklem kedam aputhak kethedung kachetonte kedokok ajoksi nelitum sitame chekakdundak nangkoklo. Lasi nelitum sitame jasemet tongsekot pen leader meet doponsi West Karbi Anglong arlo nelitum methangsi charjap thuthippo pusi ningjepon. Nelitum sita labangso labour a-act aron ateng pen keklemponji aphansi kamathapon dolo. Jongsi hala Bidya Sing Rongpi along jongsi neli dodun pulote kechokche angdeng abangke tanji li-un-e-uji pu alamsi neli mathadamlo, lake 100% neli chematha-etlo pusi pini abangke nanglitum rat aphan achiningri abangke neli lar nangkoklo. Lasi thek-an un-an pen aron along ketok ateng pen keklemponji aphansi neli rat aphan pachinisi neli nanglitum aphan la-ansi neli than. Kedo-an asai sitame keklem kedam kemesenji aphan pini nelitum tongsekot pen kachingvai padoponsi KALU along pen che-obuplo. Lapen nelitum methang kacharjap thu pameji aphan pini angton pen alam kachingvai padopon thusi West Karbi Anglong District Labour Union Central Committee amei sitame sengpondetlo pusi Manav Kramsa pen pherangke athengno along lamthe chepaklangpon. Tangte Manav Kramsa angton pen kachethanpon alamthe ilitum arjupon sinang. Pini kedengpon abangke sonni ansi nelitum dengponlo, ison abangke leadership training si nelitum dengponlo, lapen isi abangke nelitum la kedamtang apor sitame penan asai nelitum klemponbom dengponbomlo, lasi nelitum labangso sonni abangke nelitum la logo abang chelar nangkoklo, athe logo chelar nangkok athe abangke nelitum la West Karbi Anglong Labour Union labangke nelitum kedamtang apor ke mesenji aphansi nelitum mathaponbomlo sitame kachetonte dokok apotsi pini abangke nelitum hala kopilo pupo dercha lapen ke krot abangke West Karbi Anglong neli committee hoi pen abangke larpon nangkoklo, lasi non nelitum kedengponji abangke hala pelo Randa lapen Kuruni, lasi nelitum la labour aron ateng pensi nelitum klemdampon nangkokpo lapen. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.